端正な顔立ちが似ていると言われている中、さあバンタム、終わった、決まった早期決着でしたបាទអៅស្ដាប់មកទៀតបដូរក្តាប់ដៃពីកូនយ៉ាកែងបត់ឆ្វេងអត់បញ្ហាអីអូយហោមួយអូយោបដូរទៅអីបដូរទៅអីបដូរទៅទៀតហើយពីក្តាប់របស់ថៃកែងរូបកែងបត់ឆ្វេងទៀតអត់អីទេបាទពេលលើកកាត់ទៀតអូយ៉ាងបាច់ទៅហើយ戦績以上にこう強さとかアグレッシブさとか技術もあると思うんで、どっちがお互いの自分の良さを出せるか楽しみなところです。ナイスナイス勢いよく決めましたこれをいつもやるんで狙ってたそうで、そこに右フックから左と放っていきました。右フック追撃のпочинав зараз Олексій. Богдану підказує, що треба включатися. Да. Фронт-кіком намагається зупинити. Лоу-кік, але заряджено виглядає. Ще боковий. І все, і просто. Клас масов цей удар. เตะขวาครับพยายามเก็บอาวุธนะครับสายรัตนะหมัดซ้ายครับไปได้หมดเป็นฝ่ายเปิดเกมโดนแข้งขวาครับจิ้มหมัดเอาไว้ครับหมัดซ้ายไม่ถึงโดนแปะดวงครับศอกซ้ายครับโอ้โหเข้าเต็มเบ้าตาเลยครับแล้วก็โบกมือសងឆ្វេងវិញបែកឆ្វេងចូលពួរថែមចង្គង់មួយទៀតអត់អីទេពីបែនស៊ីម៉ុនបោះចង្គង់ឆ្វេងពីរឿងសុភ័ណ្ឌបៃស្រាំសងកិច្ចផុតបែកឆ្វេងចូលពួរបែកឆ្វេងចូលមួយដៃឆ្វេងនេះធ្វើឲ្យបែនបាទម៉ាត់ឆ្វេងស្ដាំអោបអត់អីទេបាទម៉ាត់ឆ្វេងរបស់សារាយធាក់ផ្ដាច់ពីសីហាបាទអូចូលដៃម្នាក់មួយតុនទៅតែម្ដងអូយបាទចូលដៃឆ្វេងរបស់រាសារាយថាច់ចន្ទ្រាឧបត្ថម្ភជូនរាសារាយលុយសុទ្ធ 20,000 រៀល Returning from the Scorpius team and looking to pick up a win, came up just shy after getting really tired in that first fight. He takes a big shot on the head from Martinez. Martinez is done. Punching from Soto, even from the rolls, even looking a little blind. He's basically blind. Good sit there, a heavy low kick, but eating some of these shots. Met with a nice 1-2 and a big stiff right hand there. Kunsuke caught his kick, but in a big shot, he takes the knee, and that is a down. Knocked out for Peck to walk away with this fight. Letting his hands go, Kunsuke in bad position here. Absorbing multiple punches, and it is over. មកដូចគ្នាអាយយចូលកន្លែងនេះមកដៃស្អាតមែនទែនមកដៃបន្ថែមទៀតអាយ៉ាមកដៃបន្ថែមទៀតមកដៃទៀត2ដៃ3ដៃអូ1 2តាមក្លារៀកកតុយដូចគ្នាមកដៃអូយម៉ាំងជ្រូកកស៊ូការពារស្មិញបាត់ហើយបានអាចប្រកួតបានទៀតលោកទៅយកដល់ចូលដែរដល់រិចស្ដាប់អូយជ្រុះបាទកស៊ូ the momentum away by riding it Ace attempt oh big cut kick and then fires it was that spinning back elbow by Ace attempt back kick there by Ace attempt Pao look at Sex on the Ace attempt Pao big right hand and down goes Sexton and it is over the biggest win Впрочем, Мажархан залетает опять на скачке на близкую дистанцию, после этого пытается как-то перекрыться, сам уйти, так минимизировать урон. Айқастың басында таңалдыруға тырысқан Мажархан Зирик Жумашевтың осылай екпетінен бетімен құлаған Мажархан. Betul sekali, kita lihat dari kuda-kuda nampak memang ini adalah hook kanan mendarat langsung goyang Bung dan lutut keras sekali mendarat percobaan takedown luar biasa lutut keras sekali Bung
arah perut keras sekali dari head kick yang membuat Birwandi harus mendapatkan kegelapan pada malam hari ini, Bang. กรามของเป็กดิกกรามแข็งเหลือเกินครับโซ่สับยังไงเอาเมาหรือเปล่าครับหมัดซ้ายครับ เหมือนเดิมเป๊กก็ยังเดินอยู่ครับ เจอดักแทงของได้ครับของได้สับเกลือนโอ้ยล่วงเลยครับ โอ้โหดูตายเพราะงูระบบเบิร์ดสงมดาจบตดสนามตรองดีบาฉลามไข่รองจบฉลามไข่ตดจึงกรามดาวช่วยตดช่วยรอมาเต้นบาระบเบิร์ดสงมจุกช่วยโอ้ยยุทธคันเดอร์2 3ข่าวคือมันอาจมาต่อดำนาบานเตบาตรองดีจุงกุงช่วยปุ่นดาโจต้นกราวมุสันปีใดไปใดจับจ่าจะกงลูกหัวงานกันนะคือลูกเหล่าพินาศมาเจิงเตียนนะใดกระดับใดระเบิดวางไทยถ้าวางไทยเลยไก่คงไก่อะไรนี่โอ้โลกอัญญากระดาลประชมบาดไอทนซิวฮาโอนทนซิวห้องบอกโอนกันเนี่ยประกาศ Просто в голову пока не попадает, но я думаю, если пару хороших ударов вниз и вот опять в голову поднимает. Вот, сейчас. Опа, вот так попало, попадание. И все, красавчик. Стремительная победа. Ташинет Мозак, Кочан, Юлиан, күреске бейім болу керек, бірақ әзірше күресуге асықпайды. Потряс удара, Баксат и бой завершен в первом раунде. 너다 카운터다 내려졌다가 누가倒れたこれはホールジャパンキックと NKB 交流戦殴って返していくコートだ殴った倒れた試合が終了しましたตัวเองป้ามาเนี่ยมวยใดมาแต่อดปิงดีนี่ไปปีคิวจับมาดำเลยใดวิ่งมาดองป้าดาวดำช่วยปิงดูบัดได้ปุยปีมาตะวันกองเซอร์ลูกกระโดดปิงจะพันโตเต็มโอ้โจปิงมวยใดดีปีป้าตรองนี่หอยบอลดำมาใดดีโอ้ยทนUnder serious pressure, mind you, but he's just staying calm and waiting for his opportunities. Nice and relaxed. I think he's barely taken a forward step all night, but... Oh my God! Paddy Nicholson with a big overhand right. 공격을 시도할 때쯤 되면 이게 어떤 공격인지 최현석에게 맞추기 어려울 수도 있거든요. 맞습니다. 저게 양쪽 레프트 걸렸습니다. 들어가 위험합니다. 크게 맞았습니다. 최현석에 치고 있었던 최현석 같거든요. 네, 걸렸습니다. 앞서 카운트였네요. 정확히 หน้านี้นะครับอัครเดชชนะน็อกไปแล้วครับขยับเดินครับตัดลำตัวเจอศอกขวาครับถึงจะหยุดยึดไปเลยครับจันนาครับโดนแข้งขวาครับอีกทีนึงหงายท้องไปเลยครับลุกขึ้นมายังแอนยูวินาทีทองจะเป็นยังไงโอ้โหแข้งขวาขึ้นก้านคออีกแล้วครับยังนั่งงงอยู่ครับจันนาครับนัดใหญ่นัดดีครับศึกวันไหว้พระธาตุพันดักรัตนบุรีครับในวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ครับหรือเปล่าครับเตะยังไม่มีใครเพี้ยงทำเสียทีครับหุกซ้ายไม่เข้าเจอเข่าคืนด้วยเข่าครับโอ้โหลูกนี้นี่ไปโดนเหลี่ยมไหนครับเอาไว้ครับทางด้านของสิงห์มณีครับดูดิหัวจะฟาดไหมเนี่ยสมาคมกีฬากองมวยลาวกาวไปเบียดเป็นมุ้งเติมแต่หย่ำแล้วเรามาปั่นลาวเตียนกินหากูเกรงเนี่ยนะอายาโอ้ย 2
3 bay ôi chắn một hướng đá trốn bay từ lơ thùng Кубок матч-боец. И также был командный турнир, но там добился очень ярко. Проявил и роняет он сейчас Даниэла. Сразу удар силовой. Каждый удар нацелен на то, чтобы нокаутировать соперника. Даниэл пока что держится. Футболка именно этого персонажа и напоминает из игры. И снова перестреливает соперника. Третий нокдаун.で細川を超えるためにこの2を受け入れました。で細川を超えるためにこの2を受け入れました。សម្រាប់ Zoro អមាញ់បាមិញហងផ្្លាត់យ៉ាងណាក៏តាំងខំមកប្រមូលអំប្រមូលស្មារតីមកវិញបាទ Zoro វាយឆ្វេងស្ដាំជួយស្ដាំត្រូវដែរបាទ Zoro បាច់ជើងស្ដាំរបស់វិញបាទចេញឆ្វេងស្ដាំវាយស្ដាំបន្ថែមទៅរបស់ Zoro សោយឆ្វេងម្ដាយបាទមិញហងដើរចូលជុំគុំសងរបស់ Zoro អូ 1 2 3ដងខ្លួនបាទត្រង់នេះជង្គង់បាទរបស់ Zoro ហើយក៏ជង្គង់សងបាទចាក់ជង្គង់មួយសិនកែងកន្លែងនេះចាក់ជង្គង់មួយទៀតជង្គង់កែងមួយទៀតអាយយរដ្ឋាភិបាលបារាំងមិនអីទៅរួចអត់មើលទៅអត់អីទេជង្គង់មួយបាទប្អូនរបស់លោកគ្រូអាយ៉ាមកដៃកន្លែងនេះពេញមែនទែន2លោកមិនរាប់ហើយ4នេះក៏ដាប់ទៅទមុនមែនទែននេះCan't block knees with your hands. I mean, if you want a broken arm, you can, but you can't block them like that. You've got to throw knees straight back. Straight knees up the middle here from Kurt, and it's those straight knees that really hurt, and they score the most points because they show the most effect. Bending his opponent folding him like a deck chair, and down he goes to the canvas. Kurt's got to do is just jump back into that clinch and keep throwing those knees. Wang Yiheng trying to swing for the fences, but down he goes for a third and final time, and that does it. Kurt advances. もう一つ。これほらコーナーに迫ってこれで回ってフラガイトーンがねちょっと嫌がってる感じ。右のボディーだーダウンだー。第2ラウンド勝てません。試合終了。最後火を吹きました。Залітає так, намагається залітати з боковими ударами. Зараз без розвідки номер 7. розпочинається поєдинок. Просто без розвідки рубляться зараз і пропускає зараз Амір. Пропускає Амір. Ти подивись на цей. Знаєш, це дійсно увімкни звіра просто наповну і два бокових пропускає зараз. Здається, це все. Трохи в шоці зараз номер 7. Bài phê, ôi bà cho lô sẽ làm bài phê cái năm đây nó bỏ cái là có bật cả đá tốt phê pi chơi. 1 2 đã rộp mười lượng bà stu châu bay sẽ làm bật phê. Ôi bà son thong kênh phật chập cái đi chọn chung cung phê nó bỏ bật cả đá song mình. Ôi bà đồ chung cung mùi trong đi anh nhạc đã rộp bật thêm phê bà từ son thong. Agustin bà nẹ đèo từប្រកួតគូក្រោយ И вот она. И по корпусу добавил еще в конце. Выходит на среднюю дистанцию. По корпусу жестко пробивает. Добавляет колено. И здесь уже может и рефери вмешаться. Еще один удар в селезенки. Гол чисто. Все. Технический нокаут. Здоровье. Прежде всего Максим Бородавцев все. Вот здесь. И затем была уже остановка. Zania, known for his power, comes forward. He's going on the back foot. Looking for the close range hooks. Looking inside dirty boxing. Catches him with the overhand right. Get the overhand right finish. The referee Mitch Hand here. Right then left uppercut. And that's the one that dropped. ボディ右鈍い音です。当たったー。右の拳。バックブローだー。沈めたー。右当たっている。防戦一歩なっている。止めたー。試合終了。Thank you.
ពស់ប្រហាក់ប្រហែលខ្ញុំរកថាអ្នកមិនទាន់ខ្ពស់មួយជើងស្ដាំសៃវ៉ាក៏ដាប់ដៃសៃវ៉ាមួយជើងចាប់ជង្គង់ឆ្វេងសៃវ៉ាបោះពេកសៃវ៉ាលូកឆ្វេងមួយក៏ដាប់ដៃវាយក្បាលមួយទាត់ជើងគូរយកាឌៀនក៏អមចូលពេកស៊ុប 1 wow 2 លឹប 3 បាទ 4 ទៀតភ្លឹបម៉ែលេងសើចមិនបាន ชกตามเวทีภูธรอยู่วันนี้มาเจอกับฉัตรเงินเล็กนะครับซึ่งก็ถือว่าชกอย่างต่อเนื่องนะครับสภาพร่างกายได้เปรียบแน่มาดูกันที่ความเก่านะครับการยืนระยะของ ไอ้มนชัยนะครับที่กาญจนบุรีอัปปาชีเม็ดอมสมุนไพรอัปปาชีมันยัดตรามามีนอุ้ยยังโอ้โหเพิ่งยกแรกเองครับอย่างนี้ โอ้โหเจาะยางเข้าไปนะครับพอระวังหนัก ទាត់មួយជើងវិញកែងទាត់អត់ត្រូវបោះជង្គង់អូយប្រយ័ត្នប្រយែងទាត់ជើងក្រោយ ด้วยซ้อ 1 2 ទាត់ជើងដល់ទឹកឥឡូវហើយបេះមួយទាត់មួយជើងចូលដៃបាយណែ ជាបន្តទៀតពីលោកជំទាវមិថុនាភូថងអភិបាលខេត្តកោះកុង ナイスボディですボディ上がってますよでグラウンド目の増田選手の攻撃も良かったですけどセコンドからの指示もあったんですよねボディの攻撃を増やすというのはなるほどこれもボディですちょっと体勢を低くして右のボディから左のボディナイスボディです今度はボディ攻撃だ今のダウンです試合終了中村が top goes to the body. If he can capitalize on this, punches in bunches, goes down below, upstairs, takes it off, but leads in with a body shot, goes down below, right kick, all levels to the game. More combinations than a bank safe right here at Rajat Al Naim Stadium. Beautiful combination. Down Petan Zeb for the 8 count, but back up on his feet like a true warrior. And our referee shakes it off. He has seen. I'm going to force Wamba to keep up with me. Whoa! Almost a heel kick landing for Wamba on his way down. Oh, what happened? Down to corner. Oh my. 2, 5, or maybe a torn 6, Achilles. 7, 8, 9, out. It's over. Maury Chroma has advanced to Glory 100. There was the kick. Like that, you know, I mean, it's good. I mean, he's doing well. But if you get a fighter who knows how to deal with it and survive the onslaught, your hands start to hurt. Good shot, good body shot there by Partida. From both eyes, body shot. Of course, if Dan doesn't last, then it's okay for Partida to use these boxing skills and be very busy like this. Oh, easily, as I said, electrifying is an understatement. It is all over, just like great point you made about the kinds of jabs that Charlie throws. A good right hand. That actually hurt Juarez. He basically just throws it. Paul, I want to go back to that great point you made about the kinds of jabs that Charlie throws. A good right hand. That actually hurt Juarez. He basically just throws it a great uppercut off rather than actually using it by itself. Ooh, a series of power punches and Juarez backing up close. Yep. Another stoppage. I know it did. You can just tell when they're just looking for something. Boy Pin 3 ទឹកថែមមួយទៀតរបស់ Edgar មួយពេលទៀត អូស្រាតែបាយកា Edgar អស់ស្មារតីឲ្យពីរដៃទៀតចោមលើថែមពីរដៃទៀតហើយចូលស្ដាប់ថែមឆ្វេង Edgar ដួលទៅហើយអ្នកប្រណល់នេះជិះចូលត្រូវបានអាញាកណ្ដាលរាប់ហើយរបស់ពេជ្របានឆ្វេងស្ដាប់ថែមទៀតឆ្វេងទៅទៀតអប់ថែមទៀតរបស់ពេជ្របានលោតចូលទៅជាប់ទប់ទាន់ថែមទៀតហើយមកកៃទៀតលើកនេះសកុំកៃចុះមកឲ្យ Edgar តបានទៅបណ្ដៃរឿងអស់បណ្ដៃហើយពេជ្របានចូលไปស្ដាប់ទៀតហើយបាទពេជ្រតាមនឹងជួយស្ដាប់ទៅយកលូមកបណ្ដៃនេះដើម្បីបាយការជួយនេះរហូតមែនតើ Edgar បាទណែលោបាត់បង់ស្មារតីហើយក្រ
កបីព្រៃពេជ្រសម្បត្តិយកគួរឲ្យតាមបើពេជ្រសម្បត្តិនៅបន្តរបៀបវាយរបស់ខ្លួនលោកចូលបានម្ដាយឆ្វេង មុនការប្រកួតមកដល់អ្នកអង្គការសំអាងវឌ្ឍនៈថានឹងផ្ដល់ជូនបាទចំពោះអ្នក